Isai bung 3. Jerusalem a buaizakna. Ngai dih ua, Toupa sepaihte Pathian in Jerusalem akipan a Juda akipan a muanpi uh leh a chiang uh, a muanpi uh an tengteng leh a muanpi uh tui tengteng a laksak hi. Mi hat leh kidou siamte toh, vaihawmmi leh zawlnei leh aisan siam leh upate toh, 50 heutu leh mi zahtakhuai leh lemthei mi leh khutsiam leh thugen siamte toh, huchiin a miliante uh hi dingin naupangte ka pe dinga, nungakten a tung uah, naungekten a tung uah vai a hawm ding uh. Huchiin mite nuaisiahin a om ding ua, mi chih kinuaisiahin a om ding uh. Mi chih amau invengte toh kinuaisiahin a om ding uh. Naupang upa tungah kisathei takin a om ding ua, mi thilumloupi nangawn mi zahtakhuai tungah kisathei takin a om ding. Min a pa in a unau len, min a pa in a unau lenin, nang silh leh ten na nei a, ka vaihawmtu uh om inla, hiai siatna na khut ah om heh, a chih chiangin, huai chiangin amah a pau khe dinga, kei zaw bawl hoihtu in ka om kei ding, ka in ah nek ding a om kei a, silh leh ten leng a om kei mite vaihawmpa in na hon bawl kei ding, a chiin. A thupina mit vuisak ding a pau uleh a thilhihte uh Toupa doulam ahih ziakin Jerusalem a se khin a, Judate a phuk khinta uh. A mellat danin amau a hek tawma, a khelhna uh Sodom bangtakin a langsak ua, a im kei uh, a tung uh a gik e, thil hoihlouin a kithuk tawm ngal ua, mi diktat thu ah a hoih ding uhi, chi un. A thilhih gahte uh lah a ne sin ngal ua, migiloute tungah a gik hi lah a se sin ngal ua, a khut ua thilhih thukna a kiang ua piak ahih ding ziakin, ka mite zaw amau nuaisiahtute naupangte ahi ta ua, numeiten a tung uah vai a hawm ta uhi. Ka mite aw, nou honpiten hon pi khial ua, na paina lamte a hihse sek uhi. Toupan a mite vai a hawm. Toupa genpih dingin a hong ding khia a, mite vaihawm dingin a hong ding ta hi. Toupan a mi upate tungah leh amau miliante tungah vai a hawm ding. Toupa sepaihte Toupan, noute na hi uh grep huan negaite, na inte uah ahi mitagahte akipana sumlakte a om bang achia ahia? Ka mite na at ua, tagahte mai na gawi zan uh, Toupa sepaihte Toupan a chi hi. Jerusalem numeite vauhilhna. Huailouin Toupan Zion tanute kisathei taka a om ua, dak vevuau leh mi en loplopin a pai ua, a pai un a pai lohloh ua, a khete uh a suang ging thuapthuap ziak un. Toupan Zion tanute luzang ah meima khem a omsak ding a, Toupan a zahmohte uh leng a dawksak ding, a chi hi. Huai ni chiangin Toupan a kizepna hoihnate uh a laksak ding a, khebulhte, len lukhute, hakkolte, bilbahkai ngihngiahte, taute, kinuhna puante, kikhuhna puante, lutang puante, khebulh khainiangte, kawnga tente, gimlim bawmte, kikaunate, minsawnna zungbuhte, nakbulhte, ankuang luina vante, puanak tualte, puansilhte, kawlzalte, limlangte, puanmalngate, dialte, kithuam hoihna puante, thaunamtui sikin thilmuat a om ding, kawnggak sikin khauzen a om ding, sammam sikin talkolh a om ding. Puan kilawmtak silhin a saipuan a om ding. Mel hoih sikin maikang pawn a om ding hi. Namsau in na mite vat paih ahi ding ua, na mi hat mahmah kidouna ah a puk ding uh. A kulh kongkhakte ah a awm kitumin a kap ding ua, a hawm a nutsiat ahi ding ua, lei ah a tu ding hi.